Hkristu hta e a lu ai, chyoi pra ban sa ai, laban shani rai nga u ga law, yawng hkra hte i ngwipyaw kabu gara ai, shaning nnan rai u ga, anhte shaning ningnan hta e du dap hkawm sa wa lu ai, i Karai Kasang a chyeju san san rai nga ga ai re. Dai re majaw, i anhte hpe e shaning ningnan de du hkra lam woi wa ya ai, Karai Kasang hpe e anhte chyeju dum ga ai, i, dai ni na mungga gaw i anhte ndai shata gaw shaning nnan shawng nna, i 2026 ning ngu ai shaning shawng nna shata i nhtoi ahkying ten mung rai ga ai hte maren, i anhte dai ni na la na mungga mung, i anhte shawng, anhte ngai na matu gaw, i, dai ning na nambat langai shawng na mungga mung rai nga ga ai re, yang gaw, dai ni Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun lu na matu, i, ahkaw ahkang hpe jaw ya ai Karai Kasang hpe e shawng nnan chyeju dum ai hku re, ngu nna e mungga hpe e shatsam ya ai sara hpe mung chyeju dum ai lam tsun yu hku re, i, ngu nna e akyu hpyi ya ai anhte hpu wa hpe mung chyeju dum ai lam tsun yu ai, anhte nu wa ni, i, dai ni, ndai ahkying ten hta kasi ai, i, grai kasi ai ahkying aten mung rai, anhte poi lamang ni a majaw yawng ni, i, lamu marang a majaw yawng ni gaw waw waw machyi makaw hkrum ai rai timung, i, Karai Kasang a man hta e sit shang let e du sa wa ya ai, nu wa hpung masha ni hpe mung chyeju dum ai lam tsun yu hku re, ngu. Rai yang gaw, dai ni anhte, i, Karai Kasang a mungga kaw na rau sha jawm n-gun la na matu, i, hkyen lajang tawn da ai Chyum daw hpe e shawng nnan htim yu hku re. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 8 kaw na 9 hpe hti na re, i. Kaning rai nme law, nanhte shawng e nsin mak rai nga myit timung, ya gaw dai Madu hta e nhtoi rai nga myit dai. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw, dinglit yu nga let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga u. Matut nna e, 2 Korinhtu laika daw kaba 5 kaji 17 hpe hti na re, i. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, i. Ndai Chyum daw hkawng hpe e mahta rai nna e, dai ni anhte ni rau sha na la na mungga ga baw hpe e, nhtoi a kashu kasha ni zawn hkawm nga mu, ngu na mungga ga baw hpe jaw da hku re, i, anhte program gaw, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu, ngu na anhte ni yawng mu mada lu na re, i. Yang gaw, i, dai ni anhte shaning nnan hta e du dap wa sai hte maren, i, mungga hpe hkyen wa ahkying ten hta e, aw, anhte shaning ningnan hta e Karai Kasang a chyeju san san hte sha anhte ni, i, du dap wa sai, i, hkawm sa wa lu ai Karai Kasang a chyeju re, i. Ndai shaning nnan hta anhte ni gara hku na e hkawm sa na re, ngu ai, i. Anhte mungga ni hpe mung, i, anhte sara n-gup n-gau kaw na mung anhte na la hkam la lu sai, i. Yang gaw, dai ni anhte kalang mi bai, i, anhte ni shawng lam hta e gara hku na anhte ni hkawm sa ra nga ai, i. Yang gaw, shaning nnan du wa ahkying ten hta kadai mung tinang na ndai plan hpe e jahkrat da let, i, anhte ni galaw ni mung nga na re, i, dai ning kaw na gaw ngai bungli grau shakut sana, dai ning kaw na gaw ngai n yup sana, i, dai ning kaw na gaw ngai grau nna alu jaw bang na, dai ning kaw na gaw anu ni grau nna nawku hpung hta ap nawng daw jau na, i, dai ning kaw na gaw ngai hkamja lam hpe sadi sana, i, exercise galaw sana, nga nna, i, dai ning kaw na gaw ja gumhpraw hpe grau nna e, income grau law hkra, i, anhte ni shakut shaja na, nga nna, i, plan ni hpe e jahkrat da na re, ngu, i, ndai mung, anhte kaja ai lam rai nga ga ai, i, ba anhte shinggyim masha ni a sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte masing masa, i, plan ni hpe e n jahkrat tawn da ai, bandung n nga rai yang, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, hpa baw galaw na re n chye, i, dau yin dau ya ra na, dung yin gaw dung yin sha rai nga, i, yang gaw, ngai zawn na plan jahkrat da ni mung, i, nga na re, nu wa ni, i, kaja nga ga ai, i, dai bandung hta e anhte hti tinang a bandung hte maren, i, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, i, anhte nawku hpung hta rai timung, shaning tup anhte ni galaw sa wa na, i, masing masa lam ni a matu, i, anhte ni, i, jahkrat tawn da ai masing masa lam ni nga ai, nawku hpung a matu, i, jahkrat tawn da ai masing masa lam ni hpe mung, i, anhte ni galaw nga ga ai re, i, yang gaw dai ni shaning nnan hta e, i, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, i, Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham sai ni a sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte ni shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte ni gara hku na anhte ni hkawm sa ra nga ga ta i, shaning ningnan hta e anhte ni du wa lu sai, rai gaw. Chyum laika hta yu ai shaloi gaw i, mayat sha anhte ni hti ngut sai i, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan ja ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai gaw ningnan tai wa sai, nga nna e, Chyum laika hta e tsun da lam hpe mu mada lu ai. Yang gaw, Hkristu hpe hkap la kamsham sai i, anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw i, Hkristu a marang e anhte ni ningnan ngu ai sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte hkawm sa ra lam hpe e mu mada lu ai i, Hkristu a marang e dingsa hte mahkra hpe e lai kau tawn da ra i, anhte a arawn asam mahkra hpe e lai sai ten na i, dingsa ngu ai shaning dingsa hta e hkawm sa lai wa sai i, anhte a arawn asam dingsa ngu ai mahkra hpe e raw kau tawn da let e, ningnan ngu ai i sak hkrung hkawm sa lam, ningnan hta e hkawm sa ra nga ga ai, ngu ai lam hpe e, ndai Chyum laika hta e mu mada lu hku re i. Dai re majaw, ngai ndai mungga hpe hkyen wa ahkying ten hta mung i, ngai mung grai n-gun lu ai i, aw i, anhte Karai Kasang hpe kamsham sai kashu kasha ni i, Hkristu hta e kamsham ai kashu kasha ni gaw i, ningnan hta e anhte ni sak hkrung hkawm sa ra nga hka i, dingsa hte hpe anhte ni kau tawn da ra i, lai di kau ra i, anhte ni raw kau tawn da ra i, anhte dingsa hte ningnan ngu shaloi i, anhte ni shinggyim masha ni gaw grau nna e, ningnan hpe e, anhte myit lawm ai i, anhte ga shadawn bu hpun palawng dingsa nga yang mung, anhte dingsa mat jang n kam hpun ai i, raw kau tawn da nna, anhte ningnan hpe bai mari hpun ai i, hpa majaw i, dingsa ngu gaw, aten na na anhte ni hpun sai re, n tsawm mat sai i, hpa manu n dan mat sai i, anhte n tsawm mat sai re majaw, anhte gaw ningnan ngu hpe bai anhte ni hpun mayu ai i, masha gaw ningnan ngu ai hpe e anhte ni myit sharawng awng ai ni mung rai nga ga ai. Dai rai majaw i, Karai Kasang mung i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta ningnan hku nna e hkawm sa na matu ra sharawng ai i, anhte re lam hpe e mu mada lu nga ga ai i, ningnan hku na sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai i. Rai gaw, ndai ningnan ngu ai sak hkrung hkawm sa lam hte du wa lu na matu, anhte a n-gun atsam rai hte anhte n dang di lu ai i, anhte a atsam rai hte shakut timung, anhte ni n lu galaw lu ai, n lu galai shai lu ai i, Hkristu a majaw chyu sha anhte ni galai shai lu na rai nga ga ai i, Hkristu a majaw chyu sha anhte ni ningnan ngu ai hte e du wa lu na rai nga ga ai i. Dai majaw, ngai mung ndai mungga hpe e hti la lu shaloi, aw i, ningnan ngu ai hte anhte ni hkawm sa ra nga ai i, mi na dingsa hta sha anhte ni hkawm ai rai yang gaw i, anhte Madu hpe e kamsham ai kashu kasha ni i, anhte ni ningnan ngu hte anhte n hkawm sa rai yang gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam gaw anhte ni i hpa i lachyum n pru ai i, dai zawn sha, Karai Kasang mung anhte a sak hkrung hkawm sa lam ningnan galai shai na hpe e ra sharawng ai Madu re lam hpe e mu mada lu ai i. Dai majaw, dingsa hte ningnan ngu shaloi i, dai ni anhte ni, anhte makau grup yin hta e mu lu na re i, moi ndai i, anhte makau grup yin hta e anhte ni tsun ga hpe mung na lu ai. Oh, moi ndai wa gaw grai n loi she rai gaw, grai masut ai wa re nga i. Rai timung, shi grai myit su mat sai i, galai shai mat sai i. Ndai rai nga i, dingsa hte ningnan ngu ai gaw i, mi na dingsa hku na asak hkrung ai lam n re sha, galai shai mat ai, arawn asam galai shai mat ai lam hpe e mu mada lu ai i. Dai re majaw i, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 22 hta e i, shawng na nanhte a arawn alai hte maren, marin marit nna hkalem hkalau ai hte hten mat wa ai gawng shingyan dingsa hpe raw kau nhtawm, nanhte a myit mang na wenyi hta ningnan wa tai nna, tengman ai hte seng ai, dinghpring ai hte chyoi pra ai, Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shingyan ningnan hpe dagraw lu myit ga, nanhte sharin achyin hkam la manit dai rai nga ai, nga nna i, ndai gaw i, Chyum laika hta e tsun tawn da i, anhte a i, dingsa ngu ai i, anhte arawn asam hpe galai shai let e, ningnan ngu ai arawn asam hpe e dagraw let e, dai tengman ai i, chyoi pra san seng ai wenyi hta e ningnan hku na hkawm sa ra nga ai, ngu ai lam hpe e, ndai Chyum daw hta e mu mada lu ai hku re i. Dai re majaw i, dingsa ngu shaloi gaw anhte i, n tsawm mat sai, hten mat sai lam ni re lam hpe ma mu mada lu ai. Daw kaji 25 hta e, dai rai nna, masu matsa ga hpe kau da nhtawm, langai hte langai tinang a htingbu wa hpe tengman ai ga sha tsun nga mu, kaning rai nme law, anhte shada da a daw shan ni rai nga ga ai. Myit kahtet timung, yubak hkum galaw myit, nanhte myit naw kahtet bu nga yang, jan hkum shadu myit, nat hpe mung shang shara hkum yen mu, lagu ga ai wa gaw bai hkum lagu u ga, kadawn nga ai ni hpe garan jaw lu hkra, tinang a lata hte mai kaja ai shachyen let magam bungli galaw nga u ga, nga na i, ndai Chyum laika hta e tsun dawn da i, anhte a arawn asam i, dingsa kaw na ningnan hte e galai shai wa lu na matu, anhte ni tawn kau tawn da ra arawn asam ni hpe e ndai kaw e tsun dawn da hku re i. Dai rai majaw i, anhte ningnan hte hkawm sa wa na shaloi i, anhte atsam hte anhte ni n dang di lu ai. Madu Yesu Hkristu a marang e sha anhte ni galai shai lu ai, ningnan hte e hkawm sa wa lu ai hku re. Dai re majaw i, anhte ni i ndai dingsa ngu ai arawn asam i, n kaja ai lam mahkra hpe e anhte ni galaw sa wa na hkyen ai shaloi, kalang lang shinggyim masha re majaw i, anhte dingsa myit ni rawng ai i, n mai masu ai nga di masu mayu ai, n mai matsa nga di matsa mayu ai. Rai timung, Hkristu a marang e i, anhte gaw dai lam ni n kaja ai kaw na, kaja ai myit hpe anhte ni i, gara hku na aza htu kau ra, anhte ni pawt mayu sai nga jang i, anhte myit galu ai hte e hkam sharang ai myit anhte ni i nga ra lam hpe e mu mada lu ai i, mana mung ai. Daw shen nye gaw, shana tup n yup ai i, shana tup n yup, nga yup mayu wa i, ba timung n yup, shana tup n yup wa nga hpawt mayu i, maring marawn dat ai rai nga i, daw kawa mung yup taw she kajawng hkra rai i, aging marawn dat ai rai i, ama mung kajawng na rai i, ting hpang gaw, ngai mung myit bai n pyaw ai i, gaw, ngai hkyen tawn da mungga hpe bai myit dum ai, aw i, ndai gaw, wenyi hpe e shayawn ai lam rai, wenyi hpe e shayawn ai lam re i, anhte a myit masin i, myit kajun ai lam ni i, masu matsa ai lam ni i, ndai gaw e tsun da ai i, daw kaji 30 hta e, hkye hkrang la hkrum ai nhtoi du hkra nanhte hpe dasik shakap ai, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shayawn myit, nga i, anhte a wenyi hpe e myit n shayawn na matu rai gaw, myit shayawn ai lam ni gaw hpa baw re i nga yang, myit kadun ai da, sindawng kahtet ai, masin pawt ai, ga law ga la ai, shatan n hkan ai, amyu myu hte n hkru n hkra ai, yawng hte nawng, nanhte hte tsan gang nga u ga, nga i, ndai gaw, i, anhte wenyi hpe e shayawn ai lam ni gaw, i, anhte myit kadun ai lam, i, myit sin kahtet ai, i, myit hta e, i, n dang hkam na zawn ai na, i, myit hta e kapaw pru wa ai, i, ang gaw, ndai mungga hpe bai, ngai hkyen da mungga hpe bai myit ai shaloi, aw, i, ngai wenyi hpe e shayawn ai lam hpe e galaw nga sai, i, ndai gaw n mai ai ngu na, i, mungga hpe bai ngai myit n-gun lagaw la lu ai, i, majaw nye kasha hpe mung grai matsan dum hkau, i, ahkying marawn tawn da na myit hta gaw bai, i, bai myit n pyaw, i, tsun mayu gaw, i, dai ni anhte a arawn asam, i, ningnan hte e anhte ni hkawm sa ra ai shaloi e, dingsa hte hpe e anhte ni tawn kau da lu na matu gaw, Hkristu du sha dang di lu ai re ai, i, anhte a n-gun atsam hte e anhte ni n dang di lu ai, i, Hkristu, i, anhte a myit kraw lawang hta e, i, shi hpe hkap la kamsham na, i, anhte a hkye la madu re ngu ai hpe e hkap la kamsham dat ai marang e sha, i, anhte gaw, i, dingsa ngu ai hpe e raw kau tawn da let e, ningnan ngu ai hpe e anhte ni dagraw la lu nga ga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai, i, ndai gaw, i, dingsa hte ningnan i galai shai ra lam hpe mu lu ai, i. Rai yang gaw, i, dai ni anhte ningnan hku na asak hkrung hkawm sa lam ningnan hta e hkawm sa wa sa na ni anhte ni rai nga ga ai. I, ang gaw dai ni shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta anhte ni gara hku na e sak hkrung hkawm sa ra nga ga a ta? I, anhte myit sha, Ehpesu laika daw kaba 5, kaji 8 hte 9 hta e anhte ni hti mat wa sai. I, kaning rai nme law, nanhte shawng e nsin mak rai nga myit timung, ya gaw dai Madu hta e nhtoi rai nga myit dai. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw, dinglik yu nga let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu, nga na, i, Chyum laika hta tsun da hku re, i, ndai gaw, Ehpesu hpung masha ni hpe e, kasa Pawlu hku na shadum jahprang ai lam, i, rai nga ga ai. Nanhte ni, i, dai Madu a lam hpe nanhte ni sharin la myit sai, dai Madu a lam hpe nanhte ni chye nga myit sai, i, chye da sai, i. Dai re majaw, nanhte ni nsin mak, i, hta e n hkawm ai sha, i, dai nhtoi a kashu kasha ni zawn hkawm sa nga na matu, i, galoi mung Dai Madu ra sharawng awng ai lam gaw hpa baw rai nga hpe nanhte dinglik yu let e hkawm sa nga mu, nga nna i, shadum tawn da ai i, Chyum laika rai nga ga ai i. Nhtoi hte e nsin i, nhtoi a kashu kasha ni zawn rai na e hkawm sa nga na matu i, tsun da ai lam hpe mu mada lu ai. Rai yang gaw i, anhte nsin hte nhtoi ngu shaloi gaw i, nsin na lam ni gaw n kaja lam ni hpe e anhte ni tsun ai lam rai nga ai i, anhte i Satan a i salung sala myit ra ai lam hku na hkan nang hkan sa ai i, yubak lam rai nga ai i, nhtoi ngu ai gaw mai kaja lam hpe e tsun nga ga ai i, nhtoi ngu gaw dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni a matu mung i grai nna akyu jaw ya lu ai i, akyu hpe e jaw ya lu ai zawn, anhte hpe lam madun ai i, nsin hte nhtoi gaw hkawm sa shaloi, nhtoi hta hkawm sa lam gaw grau nna loi ai i, anhte hpe lam madun ai, mai kaja lam hpe jaw ya lu ai i, lam re ngu ai lam hpe e, anhte ni mu mada lu nga ga ai i. Yang gaw, dai ni anhte nhtoi ngu ai hte e, anhte hkawm sa wa shaloi i, nhtoi hkum gaw kadai rai nga ga ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw nhtoi hkum re ngu ai lam hpe e, anhte ni mu mada lu ai i. Yang gaw, nsin hte nhtoi gaw san chyim pet rai nga i, anhte shani hte shana i, anhte n bung ai i, shana ngut ai hpang shani, shani ngut ai hpang shana i, ndai zawn rai ai lam ni hpe anhte ni mu mada lu ai zawn i, nhtoi ngu ai gaw anhte hpe e mai kaja lam hpe jaw ya lu ai i, dai ni anhte jan kaw na i nhtoi gaw dai ni anhte shinggyim masha ni a matu i grai akyu hpe e jaw ya lu ai. Anhte shinggyim masha ni a matu hkamja lam i, D3 ngu ai i hkamja lam ni hpe jaw ya lu ai zawn, anhte i ndai hpun kawa ni a matu mung i, anhte hkai n mai ni tu kaba wa lu na matu mung, anhte nhtoi ngu ai ra nga ga ai. Nhtoi hpe e n hkam n la ai i, anhte nsi nai si ni gaw hpa i, nau ma n kaja le i, anhte ni yawng chye sai hte maren i, anhte ni hkai nli, ndai hkai n mai i, nli ni hpe e kat hkai wa ahkying ten hta rai timung i, nhtoi ngu ai mung ra nga ga ai i. Yang gaw, dai ni anhte ni nhtoi ngu ai hpe e hkam la lu ai marang e, nhtoi a majaw anhte ni bungli ni hpe galaw lu ai i, shada da anhte ni mu mada hkat lu ai i, chye lu ai i, nsin kata hta e anhte ni hkawm taw rai yang gaw i, shada da anhte ni kadai re hpe ma anhte ni n chye ai i, n chye nga ga ai i, rai timung, nhtoi ngu ai hpe anhte ni mu lu ai shaloi gaw, shada da kadai rai nga ai i, kadai gaw i, gara shara kaw nga taw nga ai i, kadai gaw kaning re ai wa re ai i, hpraw ai i, chyang ai i, htoi ai i, galu ai i, gadun ai i, kaning re ai wa re ai i, lasi ai i, hpum ai i, ngu ai hpe anhte asan aprat ai na mu mada lu ai i. Rai timung, anhte nhtoi n nga sha nsin chyip rai i, ga shadawn ndai anhte nawku jawng kaw e nsin chyip rai nga yang, dai ni anhte nu wa ni shada da i, kadai gaw gara kaw dung taw rai mung n chye ai i, kadai gaw hpa baw tsun, hpa baw galaw taw rai mung anhte ni chye na n rai nga ga ai i. Yang gaw, nhtoi ngu ai gaw anhte hpe e lam madun ai lam hpe jaw ya lu ai, mai kaja lam shada da i, anhte ni htinglu htinglai i, kanawn mazum ai lam hpe mung jaw ya lu ai lam hpe mu mada lu ai i. Yang dai nhtoi a i, Madu gaw i, kadai rai nga ta? Madu Yesu Hkristu rai nga ai i, nhtoi a i, nhtoi hkum gaw Madu Yesu Hkristu re ai, dai nhtoi gaw mungga re ai, ngu ai lam hpe anhte Chyum laika hta i, anhte ni i, mu mada lu nga hku ai re i. Dai re majaw i, dai nhtoi a kashu kasha ni tai lu na matu i, anhte ni gaw i, shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte ni nhtoi a kashu kasha ni zawn sak hkrung hkawm sa nga na matu i, anhte Chyum laika hta e tsun tawn da lam hpe e, anhte ni mu mada lu nga hku re i. Grau nna e Karai Kasang mung i, anhte hpe e tsun tawn da i, Mahte laika Mahte laika daw kaba 5 i kaji 14 hta, nanhte gaw da mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai, bum ntsa e de ai mare hpe shingkang lu na n rai, nga nna i, ndai Chyum laika hta e tsun da lam hpe mu mada lu ai. Dai ni nang ngai anhte yawng gaw i, nhtoi rai nga ai, nga nna e ndai Chyum laika hta e tsun da nga i. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai, bum ntsa e de ai mare hpe shingkang lu na n rai, nhtoi hpe e kadai n lu shingkang kau ai i, anhte ni nhtoi i ndai, ya, anhte mu taw nga wan pu ni nga yang mung i, ntsa kaw sha anhte ni i, shakap tawn da ai yawng ni mu mada lu na matu rai nga ai. Anhte npu kaw e i, htaw ip ku npu kaw e, tawng npu kaw e tawn da na matu n rai nga, n mu mada lu ai shara kaw e tawn da na matu n re i, yawng ni mu mada lu ai shara, yawng hpe htoi tu shangun ai, yawng hpe mu mada lu shangun ai shara hta e tawn da na matu rai nga lam hpe mu mada lu ai. Dai re majaw, dai ni Karai Kasang mung i, anhte hpe e nhtoi a kashu kasha ni zawn sak hkrung hkawm sa nna e, mungkan hpe jahtoi ya lu ai i, mahkra hpe e jahtoi ya lu ai i, nhtoi hkum ni tai nga na matu mung Karai Kasang ra tsaw awng sharawng nga ga ai. I dai ni anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga ai, da mungkan hpe e jahtoi ya lu ai, anhte makau grup yin hpe e jahtoi ya lu ai ni anhte ni tai ra nga ga ai. I kalang lang anhte gaw i nhtoi hpe jahtoi na malai, nsin hpe e i jaw ya ai ni anhte ni kalang marang anhte ni tai nga chye ga ai. I Karai Kasang e ra tsaw awng sharawng ai lam gaw, i dai ni anhte mungkan hpe jahtoi ya ai ni, dai ni anhte dinghku kata, dai ni anhte nawku hpung kata hta e shawng nna, anhte ni htoi tu ai ni, anhte ni tai ra nga ga ai. I ang gaw, nhtoi hkum gaw Madu Yesu Hkristu re ai lam hpe e, anhte ni mu mada lu ai. Dai Madu a marang e sha, anhte gaw nhtoi hkum ni tai lu ai. I majaw, anhte gaw mungkan ga gaw ningsin e sin mat ai kata hta e hkawm sa taw ni re ai, n hkru n shawp ai i kata hta e hkawm sa taw ni re. Ang gaw dai nsin a majaw sha i anhte gaw nhtoi ngu ai hpe e, anhte ni mu mada lu ai i, majaw, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai mung i, dai nsin sin mat ai mungkan hpe e jahtoi na matu du sa wa re lam hpe e, anhte Chyum laika hta e mu mada lu ai hku re i. Yawhan laika daw kaba 12, kaji 46 hta e, ngai hpe kamsham ai yawng hte gaw nsin hta n rawng nga mu ga, ngu nna nhtoi tai let ngai mungkan ga de du sa rin nngai, nga i. Madu Yesu Hkristu du sa wa mung i, dai ni anhte sin mat nga sai mungkan hpe e jahtoi na matu du sa wa lam rai nga ga ai. I yang gaw anhte Christmas mung lai mat sai i, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa wa sai i, sin mat ai mungkan hpe jahtoi na matu du sa wa ai zawn, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai kashu kasha ni mung, dai nhtoi a kashu kasha ni tai ra nga ga ai. Nhtoi hkum zawn anhte ni sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai lam hpe e mu mada lu ai hku re i. Rai yang i, dai nhtoi a kashu kasha ni tai lu na matu i, dai ni anhte ni hkan nang hkan sa ra ai, shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte ni gara hku na hkawm sa ra nga ga a ta, nga yang e, myit sha hti mat wa sai i, Chyum laika hta e Madu ra sharawng awng ai lam gaw hpa baw re ngu ai hpe, anhte ni shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e dinglit ra nga ga ai. I kalang lang anhte ni gaw, anhte myit ra ai lam hpe sha i, anhte ni i baw tawn rai nna e, anhte ni dawdan let e sak hkrung hkawm sa chye hku re ai. I rai timung i, dai Madu gaw hpa baw hpe ra sharawng nga ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hpe anhte ni galoi mung dinglit let e sak hkrung hkawm sa nga na hpe e tsun da nga ga ai. I myit sha anhte Ehpesu laika hta e tsun da sai i. Daw kaji 9 hta, dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw, dinglit yu nga let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu, nga nna e, ndai gaw e tsun tawn da hku re ai, i, ang gaw. Dai Madu ra tsaw awng sharawng ai lam gaw hpa baw rai nga ai, i. Dai Madu ra tsaw awng sharawng ai lam gaw, i, anhte ni gaw mungkan a ninghtoi ni re, i, anhte makau grup yin hpe e jahtoi ya ra nga ai, i. Ngu nna e, daw kaji 15 hta e, dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, azing ayang yu nga mu, hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu, nga i. Dai ni anhte ni i hpaji ngu ai i, Karai Kasang kaw na lu la ai machye machyang hpaji hte e anhte ni kaja ai n kaja hpe e chye ginhka let e i, hpaji rawng ai i ni zawn anhte ni sak hkrung hkawm sa ra nga lam hpe ma, ndai Chyum laika hta e mu mada lu ai hku re ai. I majaw dai langai gaw, nhtoi a kashu kasha ni tai lu na matu, shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e anhte ni hkawm sa ra ai lam gaw, i, dai Madu ra tsaw awng sharawng ai lam gaw hpa baw rai nga ai, i, hpaji rawng ai ni zawn anhte ni sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai, i, grau nna e, daw kaji 16 hta e, ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu, i. Dai ni na i anhte mungkan gaw i n hkru n shawp ai, i, hkrit tsang ra ai, i, ahkying aten mung rai nga ga ai, i, langai hte langai, i, ga li ga law rai nna e mungkan ga gaw e, n hkru n shawp ai hte hpring nga ai mungkan hta e, dai ni anhte ahkying aten ngu ai hpe e, lata mari la mu ngu ai gaw e, ndai zawn n hkru n shawp ai, n kaja ai ni a lapran hta e, mai kaja ai hte e, anhte ni gaw e, sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai, ngu ai lam hpe e, tsun tawn da ai lam re e. Daw kaji 17 hta e, dai rai nna angawk angak re ai ni hkum tai mi, dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw, chye ginhka nga mu, e. Chyaru hkum nang mu, dai hta e kabrim kabrawm sha rai nga ai wenyi hte hpring tsup nga mu, e. Anhte nhtoi a kashu kasha tai lu na matu i, anhte ni i, gara hku na sak hkrung hkawm sa ra nga na i, anhte ahkying aten hpe e, lata mari la na, hpaji rawng ai ni zawn rai na, anhte ni sak hkrung hkawm sa na i, kaja hte n kaja hpe e, anhte ni chye ginhka lu let e, dai ni mungkan hta e, i, sak hkrung hkawm sa wa shaloi, Karai Kasang kaw na machye machyang hpaji hpe hkam la lu ai ni, anhte ni tai ra nga ga ai, i, Madu a myit ra ai lam hpe anhte ni galoi mung, i, myit dum let e, anhte ni gaw, i, galoi mung dinglit yu let e, sak hkrung hkawm sa ra lam hpe mu lu ai, i, chyaru i, hkum nang mu nga i, anhte ndai kabrim kabrawng re ai lam ni i, anhte ni n mai galaw ai, i, wenyi hte e hpring tsup nga mu, nga nna e, Chyum laika hta e tsun tawn da hku re i, ndai gaw nhtoi a kashu kasha ni tai nga lu na matu i, dai ni Chyum laika hta e, anhte ni hkan nang hkan sa ra ai lam ni hpe e, ndai gaw mu mada lu ai hku re i, rai yang gaw i, ndai lam ni gaw i, dai ni anhte shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, hkawm sa wa shaloi gaw i, nhtoi a kashu kasha ni tai lu ai i, Karai Kasang kaw na i anhte hpe e lam woi ai chyeju hpe e anhte hpe hkam la lu na rai nga ga ai i, anhte Chyum laika hta mung i, anhte ni yu dat ai shaloi i, anhte nhtoi a kashu kasha ni zawn sak hkrung hkawm sa ai masha ni a lam law law hpe mung mu mada lu ai i, nsin kata kaw na nhtoi hte e hkawm sa wa ai, moi na i masha dingsa kaw na ningnan hte e hkawm sa wa ai i, masha ni a lam law law hpe mung anhte ni mu mada lu nga ga ai re i. Yang gaw Luka laika daw kaba 19 kaji 1 hta e yu dat ai shaloi i, anhte i kang hta ai Zake a lam hpe mung anhte ni mu mada lu ai i, yang gaw ndai kang hta ai Zake ngu ai gaw i, ndai masha ni kaw na i ahkung hkang se hpe e jan lai hkra n tara hku na i, hta la ai wa, kang hta ai wa re i, dai re majaw i, shi gaw i masha ni kaw na jan lai hkra i ahkung hkang se ni hpe hta la majaw, masha ni a n du n dawng ai i, masha ni shi hpe e i, n ra awng sharawng ai masha langai mi mung rai nga ga ai i, n du n dawng ai masha langai mi re i. Rai yang lani mi na ahkying ten hta Madu Yesu Hkristu i du sa wa ahkying ten hta i, shi gaw Yesu hpe grai mu mayu let i, hpung lakung hte e lung mat wa ai nga i. Dai shaloi Yesu gaw shi hpe mu rai nna e, i shi hpe e shayu la ai i, na e, dai na e, nang na i dum nta hta e manam na lam i tsun ai shaloi e, shi grai kabu mat ai i, shi hta e yubak lu ai zawn nga shi hkam sha ai i, shi mara lu ai, yubak lu ai masha re i, masha ni e shi hpe n du n dawng ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai shaloi, Yesu shi hpe e hkap hkalum la ai i, shi a dum nta hta e manam na lam tsun ai shaloi, shi Yesu hpe e hkap la, hkap tau la ai, kabu gara hte e grai i, kabu gara myit hte e shi hkalum la ai shaloi i, dai dum nta hta e i, hkye hkrang la ai lam i, du pru wa lam hpe mu mada lu ai i, ndai gaw Madu Yesu Hkristu hte e hkrum ai shaloi i, nhtoi a hkum rai nga dai Madu hte hkrum ai shaloi, shi hpe hkap la kamsham ai marang e i, hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu ai i, ndai kang hta ai Zake gaw shawng e i, masha ni kaw na shi ahkung hkang se hpe e hta ai wa re i, kahkyin la ai wa rai timung, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai, Yesu Hkristu hpe shara jaw hkap la kamsham ai shaloi gaw, masha law law hpe e bai garan jaw ai i, shi lu ai kaw na bai i jaw ya lu ai i, galai shai mat ai i, nhtoi a masha i, masha ningnan tai mat wa lam hpe e mu mada lu nga ga ai i. Matut nna i kasa Pawlu a lam hpe yu dat ai shaloi mung, i anhte ni i yawng chye sai hte maren i shawng de Shawlu ngu ai wa re, rai timung, Damasku mare de sa ai, hkrunlam hta e nhtoi hkum rai nga ai Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi shi galai shai mat ai, i Hkristan ni hpe zingri ai kaw na, Hkristan ni hpe sasana galaw ai sara kaba, i Karai Kasang jai lang hkrum ai masha tai mat wa ai, i tsun mayu ai gaw, i nhtoi hkum rai nga Madu Yesu hte hkrum mat wa ai shaloi gaw, i nsin kata kaw na nhtoi de e, i jahtoi ya lu ai, i masha ningnan tai mat wa lam hpe e, mu mada lu nga ga ai, i. Matut nna e, anhte, i, Yawhan laika daw 14, kaji 5 hta mung, i, yu dat ai shaloi e, anhte Samari numsha lam hpe mung, anhte ni mu mada lu ai, i, ndai gaw yu dat ai shaloi mung, i, Yaku ngu ai hkahtung hta e, Madu Yesu Hkristu hte e, ndai Samari numsha e hkrum ai shaloi, i, ndai Samari numsha gaw, i, shi yubak lu ai wa re, i, shawng hta e shi la manga hte e, shi nga ai wa re ai, i, lu sai wa re ai nga, i, rai timung, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, i, shi a, i, galai shai mat ai, i, ndai yubak lu ai masha kaw na, i, shi gaw, i, Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham ai marang e, i, dai Madu a mai kaja lam hpe e sakse hkam ya ai, i, masha law law hpe e dai Madu a lam hpe sakse madun dan lu ai, sakse hkam ya ai, i, num langai tai mat wa lam hpe mu mada lu ai hku re ai, i, myit gaw yubak lu ai, i, n kaja ai num re, rai timung, i, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai marang e, nhtoi hkum ngu ai dai mungga hte hkrum ai shaloi, masha gaw galai shai mat ai, i, nhtoi hkum tai mat ai, masha law law hpe e dai Madu a sakse hpe hkam ya lu ai, i, masha tai mat wa lam hpe e, i, anhte ni mu mada lu nga ga ai, i. Matut nna e, i, nhtoi hkum ngu ai shaloi e, i, anhte ndai Chyum laika hta e, i, yu dat ai shaloi e, anhte Yawsep a lam hpe ma anhte ni mu mada lu na re ai. I, yang gaw, anhte Yawsep a lam hpe e myit yu dat yu shaloi i, Yawsep hpe e shi kahpu ni gaw dut sha kau ai, i, dut sha kau ai, ndai Miriam hpaga la ni kaw e dut sha kau lam hpe mu mada lu ai, i. Rai timung, i, Yawsep gaw, i, ndai dut sha hkrum ai shaloi, ndai Potiphar a dum nta kaw e shi, i, dai kaw e wa nga ai shaloi e mung, i, shi gaw, i, ndai Potiphar a kamhpa ging ai, i, masha langai tai wa lam hpe mung mu mada lu ai, ngut nna e, Potiphar a madu jan a agung alau hkrum ai shaloi mung, shi ndai agung alau kaw na shi dang manga kau lu ai, i, ngut nna e, shi hpe n ju n dawng ai ni, i, shi hpe e, ndai htawng hta e jahkrat bang kau rai timung, htawng kata hta e, i, shi gaw yupmang ni hpe hkai dan lu ai, masha ni n lu galaw lu ai lam ni hpe shi lu galaw lu ai, i, htawng kata na masha ni hpe nhtoi hpe jaw ya lu ai, i, ngut nna e, Egutu mung de e shi du mat wa rai timung, ndai Hparao a, i, yupmang ni hpe htai ya lu ai zawn, i, mung hpe up hkang lu ai, i, ahkaw ahkang hpe e shi hkam la lu ai, i, tsun yu gaw, dai Madu ra tsaw awng sharawng ai hku na sak hkrung hkawm sa, dai Madu hpe hkap la kamsham nna, dai Madu hta e hkrit hkungga let e, i, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga let sak hkrung hkawm sa ai wa a shawng lam hpe yu dat ai shaloi gaw, i, gara shara hta du hkawm mat wa rai timung, Karai Kasang gaw, i, shi hpe e bau sin ai, shi hpe lam woi ai, shi hpe shalawt ya lam hpe mu mada lu ai, i, ngut nna e, Yawsep a, i, shi a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi mung, gara shara hta du mat wa rai timung, i, shi gaw nhtoi hkum hku na e shi tai lu ai, masha ni a man hta e shi, i, nhtoi hkum hku na sakse hkam lu ai, i, ndai lam ni hpe mu mada lu nga ga ai, i, ndai gaw, i, Karai Kasang hpe chyu sha kamsham ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, tengman dinghpring ai hku na sak hkrung hkawm sa shaloi gaw, i, Karai Kasang gaw dai wa a lam hpe e galoi mung, i, bau sin ya ai, i, lam madun ya nga ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re, i. Dai re majaw, i, dai ni anhte nhtoi hkum ngu shaloi, i, dai nhtoi hkum Madu Yesu Hkristu hta anhte ni hkawm sa lu na matu, i, dai ni anhte ni ndai myit sha tsun mat wa sai, i, anhte Chyum laika hta rawng ai, i, shanhte ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu rai nna, i, anhte ni n-gun la lu ai, i, shawoi na, i, masha dingsa hta e anhte ni yubak lam kaw na, ningsin htawng kata kaw na, anhte ni ninghtoi hte e galai shai mat wa lam hpe anhte ni mu mada lu shaloi gaw, dai Madu hte rau hkawm sa shaloi sha, dai Madu ra tsaw awng sharawng ai hku na hkawm sa shaloi i, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let hkawm sa shaloi, dai Madu hpe hkap la kamsham ai shaloi sha, anhte ni gaw galai shai lu ai, nhtoi hte e hkawm sa lu nga ga ai, ngu lam hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte amyu sha ni a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi mung, moi gaw myi di na hpang re ai, hpa n chye n chyang ai, hka mung n chye shin myi di na hpang re nga, rai timung, Karai Kasang a mungga ninghtoi hkum du ai kaw na gaw, chye wa kung wa hpan wa ai, anhte hpe lam madun la ai, Karai Kasang a lam madun la ai chyeju marang e, anhte, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni, mungkan shara shagu hta chyam bra wa lu ai gaw, dai mungga ninghtoi i, hkum a majaw i, dai mungga hpe hkap la kamsham ai marang e i, dai ni anhte ni i, galu kaba wa lu ai, chye chyang kungpan wa lu ai gaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, katsi hpe e anhte ni i, kaja nan anhte ni mu mada lu nga ga ai re ai i. Dai re majaw i, ndai daw kaji 11 hta e, daw kaji 10 hta e, daw kaji 10 hta e, kaning rai nme law, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai rai nga ai. I, dai ni anhte a nhtoi a kashu kasha ni zawn asak hkrung hkawm sa na shaloi, nhtoi a asi hpe si lu ai ni mung anhte ni tai ra nga ga ai. Dai nhtoi a asi gaw, i, mai kaja ai, da, tengman ai, dinghpring ai hku na asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai. I, myit sha Yawsep a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, mai kaja hku na asak hkrung hkawm sa ai, tengman dinghpring ai hku na shi asak hkrung hkawm sa ai shaloi, i, shi a asak hkrung hkawm sa lam hta e masha law law hpe e gara shara kaw du ai rai timung, i, nhtoi hpe jahtoi ya lu ai, i, nhtoi hkum, i, shi tai lu ai lam hpe ma mu mada lu ai hku re, i, dai re majaw, i, nhtoi a asi ni anhte ni, si ai ni anhte ni tai ra nga ga ai, i, Luka laika daw kaba 13, i, kaji 6 hte 9 hta e, i, ndai gaw e, i, asi n si ai lam hpe anhte ni mu mada lu ai, dai maihpang hpun, i, hpe e, yu ai shaloi e, ndai hta e, maihpang, i, anhte ni, ndai Luka laika, i, kaji 13, 13 kaji, daw kaba 13 kaji 6 kaw na 9 hta e hti ai shaloi, ndai ga shadawn mung shi tsun wu ai gaw, masha langai mi shi a tsabyi sun hta hkai da ai maihpang hpun langai mi tu lu ai rai nna, dai hta na asi sa tam yang, i, n mu wu ai. Dai rai nna, shi gaw, "Yu u, ngai 3 ning tup dai maihpang hpun hta na asi sa tam timung, i, n mu we ai. Dai hpe kran kau u, hpa rai ga lahpawt tu nga na a ta?" ngu nna tsabyi sun lajang ai wa hpe, i, tsun wu ai. Dai wa gaw, "Madu e, dai ning sha gaw naw tu nga yu u ga, de a nhpang grup e ngai htu kapun nna, hpun apawm na we ai. Dai hpang asi si yang gaw, tu nga u ga, asi n si yang gaw, nang kran kau na rai nga ai," ngu nna Madu hpe htan wu ai. I, ndai gaw, i, asi n si ai, i, anhte maihpang hpun a lam hpe anhte ni, i, ga shadawn hku nna e, Madu Yesu Hkristu gaw, i, tsun da lam hpe mu mada lu ai, i, ang gaw, dai ni anhte, i, nhtoi a, i, asi hpe si ai ni anhte ni tai ra ai zawn, i, anhte ni gaw, i, Karai Kasang gaw, i, asi si ai ni, i, dai ni anhte a makam masham a asak hkrung hkawm sa lam hta wenyi hte hpring tsup let e, i, nhtoi a asi si ai ni tai na hpe e Karai Kasang ra tsaw awng sharawng nga ai hku re, i. Dai re majaw, ndai gaw e, ga shadawn hku na tsun ai shaloi, i, tsabyi sun hta e hkai tawn da ai maihpang hpun hpe e, dai Madu gaw sa yu shaloi, asi n si ai shaloi gaw, i, dai Madu gaw kran kau na tsun ai rai timung, dai sun hpe e sin ai wa gaw, "E, dai ning sha gaw hkum kran kau u, i, ngai dai ning sha gaw ndai hpun hpe ngai bai apawm nna, i, atsawm sha shi hpe e tsun ga nga, i, shi hpe pawm la na, shi hpe e atsawm sha rai na e, bai gawn lajang na, i, shaloi e asi n si yang she kran kau u," nga nna e tsun ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, i, dai ni asi si ai ngu ai asak hkrung hkawm sa lam hta anhte ni hkawm sa ra nga ga ai, i, Karai Kasang gaw, i, anhte a makam masham lam hta rai timung, i, asi n si ai lam hpe e Karai Kasang gaw n ra awng sharawng nga ai, asi si ai ngu ai, i, anhte a makam masham lam hta e tu kaba wa lu ai, i, asi hpe e jaw ya lu ai, wenyi asi hpe e si lu ai ni, dai ni anhte kamsham ai, sak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, anhte ni shaning na na rai sai rai timung, dai ni asi si ai ni, i, wenyi hta asi si ai ni, anhte ni rai nga sai kun, i, anhte ni, i, dai ni anhte ni myit yu let e, i, oh, asi n si shi ai rai yang, anhte ni gaw, i, dai Madu hta e, anhte asi si lu na matu, shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte ni mai kaja hku na, i, anhte ni gaw, i, pawm ai, i, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte ni gawn lajang ra la ra, i, anhte ni hkyen lajang la ra lam, i, ahkying aten hpe e, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe jaw tawn da hku re ai, i, ndai ahkying ten gaw anhte a makam masham hpe e, anhte ni gaw shading sharai la ra, i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam, arawn asam hpe anhte ni gaw shading sharai let e, hkawm sa ra nga ahkying aten re ngu ai lam hpe e, ndai Chyum laika hta e, i, anhte ni chye na da lu ai hku re ai, i, dai ni na ahkying aten gaw, anhte ni a, i, sak hkrung hkawm sa lam hpe e, i, anhte ni, i, shading sharai la ra ai, i, pawm la ra ai, i, gawn lajang la ra nga ga ai, grau nna mai kaja ai hku nna, i, anhte ni, i, kaja ai ga sau ni law law hte anhte ni pawm la ra ai zawn, dai ni anhte a, i, wenyi sak hkrung hkawm sa lam hta rai timung, i, wenyi lam hta e hkum tsup wa lu na matu, wenyi lam hta e hpring tsup wa lu na matu, i, mai kaja lam hta e, kaja ai lam, i, ga sau law law hte e, dai mungga hte anhte ni gaw pawm la ra nga ga ai. Dai, i, nhtoi hkum rai nga, dai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte a arawn asam, i, anhte a, i, myit ai mang ai lam ni hpe anhte ni gaw, i, pawm la ra nga ga ai, galai shai let e sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai, ngu ai lam hpe e, mu mada lu ai hku re ai, i, yang gaw, i, ndai Chyum laika hpe e yu dat ai shaloi gaw, dai ni anhte shaning, i, ningnan hta e anhte ni hkawm sa wa ahkying ten hta e, i, anhte gara hku na hkawm sa na, anhte ni paleng ni hpe jahkrat da sai, i, anhte a dinghku paleng, anhte nawku paleng ni hpe anhte ni yawng jahkrat da na re, i, anhte kanu kawa ni, i, dai paleng ni hpe e anhte ni, i, hkan nang hkan sa hte maren, i, dai paleng ni mahkra awng dang wa lu na matu gaw, shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, i, dai Karai a mungga ngu ai ninghtoi hkum hta e, i, anhte ni gaw, i, dai Madu hta e, anhte ni gaw, i, shi hpe e kamsham ai myit hte, shi hpe e myit mada ai myit hte e, anhte ni sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai, i, nhtoi a kashu kasha ni zawn, shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, yubak lam ni hpe kau da na, i, ningsing na lam ni hpe kau da na, i, myit hta Chyum laika hta tsun tawn da sai, i, Madu gaw ninghtoi hkum re ai, i, nsin na lam ni shi hta e hpa n nga ai, nga na tsun tawn da. Nsin na lam ni mahkra hpe anhte ni tawn kau da lu let e, i, anhte ni, i, ningnan ngu ai, i, ninghtoi hpe jaw ya lu ai ni anhte ni tai ra nga ga ai, i, myit Mahte laika hta e tsun tawn da sai, i, anhte yawng gaw, i, mungkan a ninghtoi ni rai nga ga ai, i, anhte a makau grup yin hpe jahtoi ra, anhte kun dinghku hpe jahtoi ra, anhte nawku hpung hpe e jahtoi ya ra ai ni anhte ni rai nga ga ai, i, anhte hpe kadai mung, i, anhte ni, i, makoi magap da lu na n re, i, galoi mung, i, nhtoi hpe jaw ya lu ai ni anhte ni tai ra nga ga ai, kalang la anhte ni ningsin hpe jaw kau ai ahkying aten hta rai timung, i, dai ninghtoi hpe e, anhte ni hkawm sa lu na matu gaw, i, Madu Yesu Hkristu ngu ai nhtoi hkum hpe anhte ni, i, shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte a myit masin kraw lawang hta hkap la kamsham nna, i, anhte gaw, i, nhtoi hkum rai nga ai Madu Yesu Hkristu myit ra ai lam gaw hpa baw rai nga ai, i, shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta e, dai Madu ra tsaw awng sharawng ai lam hpa baw rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte ni myit yu let e, nhtoi a asi hpe si ai ni, i, chyoi pra ai, i, wenyi hte hkum tsup ai ni anhte ni tai ra nga ga ai, i, yang gaw ndai chyoi pra ai wenyi ngu shaloi mung, i, anhte shachyoi shapra ai, anhte a hkumhkrang hpe anhte ni shachyoi shapra tawn da ra, i, dai ni anhte hkumhkrang gaw, i, anhte, i, n lu madu ai re, i, kadai hte seng ai i nga yang, Madu Yesu Hkristu hte seng ai hkumhkrang re ai, Madu Yesu Hkristu a sai hte mari da sai hkumhkrang re ai, i. Dai re majaw, i, anhte a hkumhkrang gaw Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hte bung ai re majaw, anhte a hkumhkrang hpe shachyoi shapra tawn da ra, jasan jaseng tawn da ra, i, galoi mung chyoi pra san seng ai hte anhte ni, i, sak hkrung hkawm sa ra lam hpe mu mada lu ai, i. Dai re majaw, ndai Yawshu laika daw kaba 3 kaji 4, 5 hta e yu dat ai shaloi mung, i, ndai gaw e, Karai Kasang gaw da, i, amu kaba hpe e shi galaw na rai jang da, anhte, i, anhte a hkumhkrang hpe shachyoi shapra da na lam hpe e tsun taw nga lam hpe mu mada lu ai, i. Dai ni Karai Kasang anhte a nawku hpung, i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e Karai Kasang anhte hpe e amu kaba anhte hpe e jaw na re ai, i. Rai yang, dai ni anhte nang ngai a sak hkrung hkawm sa lam, anhte a hkum hpe e shachyoi shapra da ra nga ga ai, i. Anhte a n hkru n shawp ai, i, hkumhkrang hpe jahten shaza lam ni anhte ni n mai galaw nga ga ai. I anhte a hkumhkrang gaw Madu Yesu Hkristu hte seng ai hkumhkrang re shachyoi shapra tawn da ra nga ga ai. Dai ni anhte Amerika mungdan hta e i grai madang tsaw ai hku na anhte ni nga lu ai. I anhte ni kaja lam ni nga ai zawn, n kaja lam ni nga ai. I madang tsaw ai re majaw, hpaji lam ni amyu myu i, hpaji tsaw ai hku na anhte a hkumhkrang hpe jahten shaza lam ni mung law law nga ai. I kaja hku na e gram lajang ai ni nga ai zawn, n kaja hku na jahten shaza ai. I anhte mu i Facebook ni hta mu dat ai shaloi mung, ahkaw i, Karai Kasang gaw grai nna hkrum tsup hkra i, hpan tawn da ai timung i, ndai masha a hkumhkrang hpe dusat zawn rai nna e i, amyu myu galaw kau ai i, n hkru n chawp ai hkrit tsang i, matsat shabat rai nna e i, galaw kau ai lam ni hpe mu shaloi mung grai i myit yawn hpa rai nga ai i, hpa majaw nga, ndai hkumhkrang gaw anhte ni madu ai n re ai, Madu Yesu Hkristu madu tawn da ai, chyoi pra san seng ai hkumhkrang re majaw, dai ni anhte hkumhkrang hpe shachyoi shapra ra nga ga ai. I Karai Kasang amu kaba galaw na re majaw, dai ni anhte a hkumhkrang hpe e shachyoi shapra da nga ga, wenyi hte e hpring tsup ai ni anhte ni tai nga ga. I nang gaw dai ni anhte a amyu sha ni, i anhte a hpyen wa kata kaw na n lu lawt lu ai, dai ni anhte amyu masha ni asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte a hkum hpe dai Madu hta e shachyoi shapra tawn da ra nga ga ai. Anhte ni gaw i ningsin si mat ai kata hta e, yubak lam hta e hkan nang ai ni re, pyaw daw kadaw i anhte myit ra ai lam, lawhpa myit marin ai lam hta anhte ni hkawm sa taw nga ni re ai. I dai re majaw i, dai ni anhte amyu masha ni lawt lu wa lu na matu gaw i, dai ni anhte a hkumhkrang hpe shachyoi shapra da let e, dai Madu hta e i, anhte ni i wenyi hta e hpring tsup let e, wenyi hta e ningnan tai let e, asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai. I ndai gaw i, dai ni anhte a hkumhkrang hpe e shachyoi shapra da ai marang e, Karai Kasang gaw anhte a ntsa, anhte a amyu a ntsa, Karai Kasang gaw mauhpa i amu kaba hpe e galaw wa na rai nga ga ai. I ndai Yawshu laika daw kaba 3 kaji 4 hte 5 gaw yu ai shaloi mung i, ndai gaw e Karai Kasang gaw i, ndai Yawshu gaw Israela amyu masha ni hpe e i, Karai Kasang hpawt ni na hkying ten hta e amu kaba galaw sa na, nanhte a hkumhkrang hpe shachyoi shapra da mu, nga nna e tsun da lam hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte a nawku hpung i, dai ni anhte a amyu sha ni a lam yan hta rai timung i, Karai Kasang anhte hpe e amu kaba i galaw na rai nga ga ai. I ndai hta e anhte a hkumhkrang hpe anhte ni shachyoi shapra da ga, wenyi hta e anhte ni hkum tsup ai hku na anhte asak hkrung hkawm sa nga ga, i wenyi hte hkum tsup ai hku na i, asak hkrung hkawm sa ai, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta chyoi pra san seng ai hku na asak hkrung hkawm sa ai, nhtoi a asi hte e si ai ni, tengman jinghpring ai, mai kaja hku na anhte ni asak hkrung hkawm sa ra ai, dai Madu a myit ra ai lam hpa baw re ngu ai hpe anhte ni shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta myit yu let e i, asak hkrung hkawm sa shaloi i, anhte gaw i, dai nhtoi a kashu kasha ni tai lu na rai nga ga ai. I shaloi i, anhte hpe yu la ai ni mahkra gaw katsi yu la let e, anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu gaw kadai rai nga ai ngu ai i, dai Madu a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai ni, anhte a arawn asam, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu la nna e, katsi yu la let e, mungkan hpe ninghtoi jahtoi ya lu ai ni, dai Madu a hpung shingkang hpe e shadan shadawng let asak hkrung hkawm sa nga ga, ngu na i, Karai Kasang a mungga hte e ndaram mi n-gun atsam jaw dat nngai law, grai chyeju kaba sai.